Хәлыбзиақәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы имҩаԥысит аилатәара. Уи аҿы ирыдыркылеит ҳтәыла ахадарахьы акандидатцәеи урҭ рхаҭыԥуааи аҳәынҭқарратә телехәаԥшрала рықәгыларақәа рзы ахәыда-ԥсада ирзалххо аефиртә аамҭа аформатқәа. Иара убас ацәҭаԥсарала ишьақәыргылан акандидатцәа дасу ишиашоу ицо аефирқәа ианрылахәхо арыцхәқәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Ахада иалхрақәа рзы азакәанԥҵара инақәыршәаны, акандидатцәа аҳәынҭқарратә телехәаԥшраҿы хәыда-ԥсада ирыҭаху аефиртә аамҭа рыцхәқәа цәҭаԥсарала ишьақәнаргылоит ҳтәыла алхратә комиссиа хада. Акандидатцәа рыхьӡқәа зныз абӷьыцқәа ҭигон алхратә комиссиа хада ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Виачеслав Кәакәасқьыр. Иазгәаҭатәуп сынтәа аформатқәа зегь рыла ацәҭаԥсара хаз-хазы ишымҩаԥгаз. Формат зыԥхьаӡа хазы-хазы ҟаҳҵеит ажеребиовка. Избанзар, аԥхьа усҟан инырацәаз акандидатцәа хазы-хазы аҟаҵара даара иуадаҩын, даара ицәгьан, даара еилагара ӷәӷәа аҵан, ишәгәалашәоит, знык заҵәык ажеребиовка мҩаԥаҳгон, аԥхьа игылаша, ашьҭахь игылаша знык ала ҳаилгон. Иахьа убас акандидатцәа иахьмаҷу азыҳәан, аамҭа иахьырацәоу азыҳәан, уи адагьы, нас, аԥхьа знык даналухы, мамзаргьы алфавит порядк ала уҳәома, уигьы иашаӡам ҳәа ҳаԥхьаӡа убас ҳаӡбеит, аформат зыԥхьаӡа ҿыцны ажеребиовка мҩаԥаҳгоит. Иҟалоит, аԥхьатәи аформат аҟны аӡә аԥхьа дықәгылоит, аха аҩбатәи аформат аҟны ашьҭахь дақәшәаргьы ауеит. Убри аҟынтәи аӡәы игәы нхап ҳәа ҳаҟаӡам. Убас, жәабран 26 рзы ихацыркхо Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа рхаҭыԥуаа 40 минуҭ ицало рыҿцәажәарақәеи минуҭк иҟоу апромо-роликқәеи рзы имҩаԥгаз ацәҭаԥсара инақәыршәаны, жәабран 26 рзы ишиашоу ицо аефир ала ателехәаԥшцәа ирбарц рылшоит Виктор Ҳашба иқәгылара, жәабран 27 рзы Бадра Гәынба иҿцәажәара, жәабран 28 рзы Арда Ашәба иқәгылара. Анаҩс 7:30 инаркны 4-нӡа имҩаԥыслоит аҩбатәи аформат. Следующий формат. Интервью с кандидатом в президенты Республики Абхазия. Продолжительность 40 минут. Промо-ролик 1 минута. 2 марта Бжания Аслан Георгиевич. 3 марта Арӡынба Адгур Амиранович. 4 марта Дзаԥшьба Леонид Юрьевич. Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа рхаҭыԥуаа 40 минуҭ ицало рыҿцәажәарақәеи минуҭк иҟоу апромо-роликқәеи рзы даҽазнык аефиртә аамҭа роуеит. Убас 6:55 рзы иҿцәажәалоит Виктор Ҳашба, 5:56 рзы Арда Ашәба, 6:07 рзы Бадра Гәынба. Анаҩс Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа дырҩегь 40 минуҭ ицо рыҿцәажәарақәеи минуҭк иҟоу апромо-роликқәеи рзы аамҭа рзалхуп. Уи инақәыршәаны 6:50 рзы аефир аҿ дҟалоит Адгәыр Арӡынба, 9:50 рзы Аслан Бжьаниа, 10:50 рзы Леонид Дзаԥшьба. 10:50 инаркны 14-нӡа ихацыркхоит даҽа форматк, уи аҳәаақәа ирҭагӡаны аефир аҿы иҟалоит Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа рыхҩык ирызку афильмқәа. Уи аамышьҭахь аефир иацҵахоит даҽа форматк ала. И следующий формат — пресс-конференции кандидатов в президенты и кандидатов в вице-президенты с представителями СМИ. Продолжительность 60 минут. 16 марта Ардзинба Ашуба, 17 марта Бжания Гунба и 18 марта Дзаԥшьба и Хашба. Аԥсны ахадарахьы акандидатцәеи урҭ рхаҭыԥуааи злахәхо аефирқәа мҩаԥыслоит аԥсышәалеи урысшәалеи. Актәи амчыбжь азы иҟалоит аиҿцәажәарақәа аԥсышәала. Убас егьанаҳҵеит, ари аҳәынҭқарратә бызшәоуп, аҳәынҭқарратә бызшәа анакәха, аефир ахы инаркны аҵыхәанӡа имҩаԥысроуп аԥсышәала, аҳәынҭқарратә бызшәала. Аҩбатәи амчыбжь азы иҟалоит аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидатцәа рыҿцәажәарақәа, уигьы аԥсуа бызшәала. Ахԥатәи амчыбжь азы иҟалоит еиҭах аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидатцәа рыҿцәажәара, аха уажәшьҭа урысшәала. Анаҩстәи амчыбжь азы иҟалоит еиҭах акандидатцәа, аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидатцәа рыҿцәажәара, уигьы урыс бызшәала. 10:20 рзы иҟалоит адебатқәа, урҭ 2 сааҭк ицалоит. Иара убас иазгәаҭатәуп уажәы аԥсуа телехәаԥшраҿы ишцо аилацәажәара 9:30 рзы иҟало аформат алхразы. Убас изышьақәыргылоуп, аҵыхәтәантәи аефир ҟаларц 9:20 рзы дара аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидатцәа рыхҩык излахәу аиҿцәажәарақәа, адебатқәа ҳәа изышьҭоу, убри ихнаркәшоит, аха убранӡа 9:30 рзы ҳара мышкы иҭацәны иҳауеит абра алхратә комиссиа аҟынтәи. Дара агәаҳәара рымазар, аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидатцәа, ҳара аус адауларц ҳалшоит даҽа форматк. Иарбан формату иҟало, макьана иҳаздырӡом, уи иахьа уаҵәы ҳалацәажәоит, нас дара ирыдаҳгалоит, ирыдыркылозар, агәаԥхара роуазар, амза 25 19 рзгьы аефир аҿы дара рыхҩыкгьы еицааины аефир рхы аладырхәырц рылшоит, абри иазаҳаӡбо, ирзаҳаӡбо аформат инақәыршәаны. Аԥсны Ахада иалхрақәа мҩаԥысуеит хәажәкыра 22 рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо аԥыза-министр Валери Бганба имҩаԥигеит Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәеи алхратә комиссиа хада Ҭамаз Гогиеи злахәыз аиԥылара. Аиԥылараҟны зҵаара хаданы иқәгылан хәажәкырамза 22 рзы имҩаԥысраны иҟоу Аԥсны Ахада иалхрақәа рзы аҽазыҟаҵарақәа. Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо аԥыза-министр Валери Бганба аиԥылара аартуа иазгәеиҭеит алхрақәа рҟынӡа аамҭа маҷны ишынхаз. Убри азы аиԥылараҟны зҵаара хаданы ишықәгылоу Аԥсны араионқәа иааиуа аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа ишырзыхиоу аилкаара. Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа еиҿкаарыла имҩаԥысырц азы иҟаҵам, еиҿкаам уск ыҟазар, иаарласны аҭыԥ ишықәҵатәу. Аԥсны алхратә комиссиа ахада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа иҳәеит, алхрақәа рзы аҽазыҟаҵарақәа ишьақәырӷәӷәоу аплан аҟны ишарбоу еиԥш ишымҩаԥысуа, аха убри аан ауадаҩрақәагьы маҷымкәа ишцәырҵуа. Апроблемақәа ицәырҵуа убри ауп, аҭыԥқәа ртәи акомиссиақәа рҭагылазаашьа, нас абри апомещение зыҩноу. Џьара-џьара ихьҽеим ыҟоуп, уаанӡагьы уи азҵаара иқәҳаргылахьан, ишәгәалашәоит, ԥыхьатәи алхраан аҳәара ҟаҳҵахьеит ахадацәа рахь, араион ахадацәа рахь. Убри иазгәаҭаны иазнеиртә, избанзар, еиҳарак аҭыԥ алхратә комиссиақәа иахьыҩнатәоу ашкол аума, администрациақәа рҿоума, абарҭ ирыдыԥхьаӡало, ирыду азданиақәа рҿоуп. Убарҭ иазгәаҭан иазнеир, егьир, нас, иақәқәо иҟоуп, егьуп иахьагыз, нас, узгьы-узгьы шанак аремонт аҭахымзаргьы, аха лашара агымзароуп, нас, иахьаҭаху аҭахуп, саркьақәак ԥҽны иаҟазар, убри ҭаргылатәуп, убри ахәыҷык ацхыраара иаҳҭахуп маҷӡак. Ҭамаз Гогиа иара убас иазгәеиҭеит, есымша алхрақәа раан административтә уадақәа ахьрымам қьырала иазалху ахәԥсала ишааныркылоз, аха уажәы иҟоуп уи ахәԥса ахьышьҭырхыз аҭыԥқәагьы, урҭ рзы ахарџь уажәраанӡа ишьақәгылаз асметаҟны иарбаӡам. Иҟоуп ауадақәа, нас, иҿыхаан иргақәаз, убра договор ануп, администрациа ахадара анаҭаххо ирырҭароуп, хәыда-ԥсыдала, значит, ирырҭо, аха уи иазнеиӡом, иазхәыцӡом, асезон ыҟам, егьим, значит, асезон, акурорт сезон ианыҟоу, ус аҭагылазаашьа ҽакала ыҟоуп, аха уажәы иҭацәуп, аха рыхәқәа харартәуа иалагеит. Убри ауп апроблемас иҟоу. Егьырҭ азҵаарақәа зегьы рганахьала алхрақәа ҳарзыхиоуп ҳәа азгәеиҭеит Ҭамаз Гогиа. Иара иҳәеит, Аԥсуа телехәаԥшреи алхратә комиссиеи рыбжьара аиқәшаҳаҭра шеиқәыршәоу Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа ишиашоу ицо аефирала хәыда-ԥсада аамҭа рыҭаразы. Иара убас ишаԥу еиԥш, аус рыдырулоит араионтәи аҭыԥантәи алхратә комиссиақәа. Валери Бганба Аԥсны араионқәа рхадацәа рнапы ианиҵеит алхрақәа реиҿкаара аус аҟны иахәҭоу ацхыраара ҟарҵаларц, Аԥсны ахадарахь акандидатцәеи ауааԥсыреи реиԥыларақәа раан. Иара убас рнапы ианҵоуп алхрақәа анымҩаԥгахо амш аҽны ауаажәларратә транспорт еиԥҟьарада аусура аиҿкаара. Бганба иара убас иҳәеит, иаарласны ишымҩаԥгахо Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәеи ашәарҭадара амаҵзуреи злахәхо аиԥыларагьы. Арҭ аусбарҭақәа рнапы ианҵахоит алхрақәа раан Аԥсны ашәарҭадара аԥҵара. Наала Қаиԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусқәа назыгӡо аԥыза-министр Валери Бганба дырԥылеит иаку асоциалтә шәахтә азы азакәан апроект ҿыц аус адызуло аусуҩтә гәыԥ алахәылацәа. Иаку асоциалтә шәахтә зегь раԥхьаӡа иргыланы иалнаршароуп атәанчаратәи асоциалтә еиқәыршәареи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа ацхыраара рыҭареи арепатриациатә политика амҩаԥгареи рзы аҳәынҭқарратә хаҭҵақәа рынагӡара. Зыхцәажәара мҩаԥысуа апроект инақәыршәаны ашәахтә 20% рҿынтә 18% рахь ииасыр ҟалоит. Иара убас иаанкылахар ауеит ауалафахәы аҟнытә процентк ахыхра. Убри инаҷыданы, азакәан апроект иазԥхьагәанаҭоит аҳәынҭқарратәи ахатәы еиҿкаарақәеи ршәахтәқәа рзы аҭагылазаашьақәа реиҟаратәра. Аиҳабыратә усбарҭа уажәнатә аус аднаулахьеит апроект адокумент. Ахцәажәара ашьҭахь уи нашьҭхоит иашьашәалоу аусбарҭақәа рахь урҭ рақәыршаҳаҭразы. Азакәан апроект аус адулара анхыркәшахалак, Жәлар Реизарахь инашьҭхоит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Гәдоуҭа араион аҟны аусурақәа маҷымкәа имҩаԥгоуп ақалақьи ақыҭақәеи рыҟны амҩақәа рыҟаҵаразы. Аха ари апроблема макьана зехьынџьара иӡбаӡам. Атема иацырҵоит Гәдоуҭатәи ҳкорреспондентцәа. Ақыҭа мҩақәа рахьтә Гәдоуҭа араион аҟны иаҳа зҭагылазаашьа уадаҩу арахь иалаҵатәуп Аҷандара ақыҭахь узго амҩа. Амала иазгәаҭатәуп иааидкыланы уи акаҭран шықәырҭәоу, аха ҭыԥқәак рҟны, еиҳарак Абӷархықәеи Аҷандареи рҳәаақәа ахьеилало, ҵаҟантә аӡиас ҽбаарҭеи хыхьынтәи ахәқәа рахьтә илеиуа аӡыхьқәеи амҩа ӷәӷәала аԥхасҭа шарҭаз, уи абгара иаҿуп. Иаарласны аремонт усурақәа мҩаԥгамзар, амашәыр ӷәӷәа ҟаларц алшоит. Ҷыдала иазгәаҭатәуп ари амҩа аҟны уахгьы-ҽынгьы амашьынақәа даара ишырацәоу. Мҩак ауп иҳамоу, аиаша азыҳәаны, даара ишәарҭаны иҟоуп, ари нас уажәшьҭа шықәсыки бжаки хәыҷык инеиҳазаргьы ҟалап, ари аӡы илеиуа ара иаҳбо уажә иахьа аӡы маҷны иҭоушәа иҟоуп, аха ари ихыҵны ианлеиуа даара иӷәӷәоу ӡны иҟоуп. Аҩадагьы убас, нас иахарбгақәоу ыҟоуп, егьиуп, аха уахь араион амч ақәханы, џьара екскаваторк ала иаарыцқьаны, егьин аӡыршьҭра мҩахыганы, егьин убас иахьыҟаҳҵақәо ыҟоуп, аха араҵәҟьа иахьа излаҟоу шәаргьы ижәбоит. Аӡыршьҭра илеиуа амацара ари акәымкәан, ахахьынтәи ара ирацәоуп аҭыԥқәа абас аӡы хрыҵуа, атрубақәа аҵаҵаны ииаганы аӡыршьҭрақәа ҟаҵатәуп. Аха ақыҭа хада ишазгәеиҭаз ала, ақыҭақәа Аҷандареи Абӷархықәеи иааидкыланы араиони рымчала ас еиԥш мҽхакы ҭбаалатәи аусурақәа рымҩаԥгара уадаҩуп. Иаҭахуп аҳәынҭқарра аҟнытәи ацхыраара. Ҳқыҭауаа ҳазегьы агәыӷра ҳамоуп, абри амҩа изахәҭоу иҟалап ҳәа, избан акәзар, даара ишәарҭоуп. Ара архәара иҟоу жәбоит, амашьынақәа лахьхьынтәи ҩахьхьынтәи, хәыҷык иласны иныҟәо аҿар ҳамоуп, убри аҟынтәи ишәарҭоуп даара, ҳгәыӷуеит иаарласны абри ацхыраара ҳарҭап ҳәа. Агәыӷра ыҟоуп ақыҭауаа зыргәамҵуа абри апроблема иаарласны аӡбара алыршахап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәабран 23 рзы Аҟәа ақалақь Гәымсҭатәи амҩаду аҿы атроллейбус цәаҳәақәа реиԥшьырҭаҟны иҟалаз амашәыр иахҟьаны ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа атроллейбусқәа аус руратә еиԥш аҭагылазаашьа рымамызт. Ацәаҳәа аиҭашьақәыргыларазы аусбарҭа иаднакылаз аусмҩаԥгатәқәа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Ԥшьаала имыццакыкәа ақалақь иалоу аԥшшәала ахарантәы иаразнак улаԥш иҵашәо атроллеибус ауааԥсыра рыбжьара ахархәара бзианы иамоуп. Ахәԥсагьы мариоуп. 5 мааҭк зымҩақьыра аԥсоу даҽа транспорт хкык ыҟаӡам ақалақь аҿы. Жәабран 23 ахәылбыҽха Жәытә ҳаблеи аҳабла ҿыци ирыбжьоу атроллеибусқәа русура аанкыламхар ада ԥсыхәа ҟамлеит. Гәымсҭатәи амҩаду аҿы атроллеибустә цәаҳәақәа реиԥшьырҭаҟны амашәыр ҟалеит. Ацәаҳәақәа злеиԥшьыз амаруга ԥхасҭахеит. Пересечение ҳәа ауп иара атроллеибусқәа ахьныҟәо, значит, инеиҩырҵәо амҩа. Убра специально иара апересечение ҳәа ауп, значит, СТУ-7 ахьӡуп. Иара ықәҳаргылеижьҭеи шьҭа 30-ҟа шықәса ҵуеит. Иара иамоу адетальқәа, значит, шьҭа износ, урысшәала иуҳәозар, иамоуп износ. Убри ԥсахтәын. Убри азыҳәан ицан Краснодарантә иааргеит аҿыц. Аҿыц аарган, иацы асааҭ 5 рзы иалаган, ирыԥсахит. Амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы аусурақәа рымҩаԥгаразы иаҭахын ацәаҳәа афымцамч амхра. Уи аамҭазы ацәаҳәаҿы иҟаз атроллеибусқәа зегьы русура аангылеит. Ахәылбыҽха асааҭ 8 рахь аус аухьан атроллеибусқәа ҩаԥхьа русура ианацырҵа. 2, 2:30 сааҭ раҟара иахьынӡаҿыз ацәаҳәа аҟаҵара, атроллеибусқәа анырымкыларада ԥсыхәа ҟамлеит. Убригьы ааган Урыстәылантәи ҳаиҳабы Амҷба Ҭемур дцаны убри иаҭахыз амаҭәахәарқәа зегьы ааигеит. Иааганы, нас, иҟаҵатәуп уажәшьҭа, амш бзиахаанӡа ҳа ҳзымԥшит, иара амш цәгьазгьы иалаганы абри аҟаҵара иалагеит. Убри азыҳәан иаанкылан атроллеибусқәа. Атроллеибус зхы иазырхәо ауааԥсыра уи аусура шеиԥҟьаз азы адырра ҳәа акагьы рымамызт аҟнытә, згәы иалсызгьы дҟалеит. Я очень сожалею, я это услышала, я очень страдала, очень переживала. Даже ночью не спала, настолько мне было это больно. Иного транспорта я и не представляю, настолько я привыкла к этому. Схы иасырхәоит, са спенсионеркоуп. Схы иасмырхәар сабацо, маршруткала ицәгьоуп. Иманшәалоума иаҳзеиҭеиҳәо? Иманшәалоуп, иманшәалоуп. Абри аҩыза амашәыр ҩаԥхьа даҽаџьара еиҭаҟамларц азы Аҟәатәи атроллеибустә усбарҭа ахаҭарнакцәа ауааԥсыра рахь алаҳәара ҟарҵоит, еиԥш зеиԥшу аусурақәа мҩаԥыргараны ишыҟоу Жәабран 26 рзгьы. Хотим предупредить, что у нас в среду тоже будут вести работы по направлению Маяк-Тхубун на турбазе. Работа будет производиться с 13:00 до 15:00. 2 часа троллейбусы будут стоять. Направление Новый район рынок и Старый посёлок рынок будут в рабочем режиме. Уажәы аҿыц графикала аҳабла ҿыц ахырхарҭала иныҟәоит атроллеибусқәа фба, ажәытә ҳабла ибжьоуп ҩба. Аҟәа ақалақь аҿы атроллеибусқәа русуратә график еиԥшым. Раԥхьатәи атроллеибус ацәаҳәа иқәлоит ашьыжь асааҭ 7 ҟалаанӡа 15 минуҭ шагу. Жәабран 24 рзы шьыжьнаҵы ажәытә ҳаблеи аҳабла ҿыци рхырхарҭала иныҟәо атроллеибусқәа русура хацдыркит. Ԥыхьа еиԥш уажәгьы ари атранспорт азыхиоуп зымаҵ ауа ауааԥсыра иахьырҭаху аҭыԥ аҟынӡа рнагара. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Алықьса Быстраков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аусура иалагеит аихшьаалатә ҭҵаарадырра-практикатә конференциа. Уи аусура иалахәуп арҵаҩра профессортә еилазаара, астудентцәа, иара убасгьы Урыстәылатәи аҵарауаа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аконференциа аусура аартуа ауниверситет аҭҵаарадырразы апроректор Џьулиета Адлеиԥҳа уи иалахәыз зегь дрыдныҳәалеит. Иазгәалҭеит Москватәи аҳәынҭқарратә университет аҟны ишҭрыжьыз арҵаҩра профессортә еилазаара еиднакыло русумҭақәа еидызкыло ашәҟәы. Урҭ иаарласны ареспубликахь иааргоит. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, избан акәзар, иахьатәи амш ганкахьала ари ҳара ҳныҳәа иамшуп, избан акәзар, шықәс дуӡӡак ҳнапы злакыз, арҵаранаҩсан ҳнапы знакыз аҭҵаара аус аихшьаала иатәуп, ари ныҳәоуп есқьынгьы алҵшәақәа анҳауа. Даҽа ганкахьала ари ҭакԥхықәра дуӡӡоуп, избан акәзар, ҳамч-ҳалша иахьа абри амчыбжь зегьы неидкыланы иааҳарԥшуеит, иҳалшаз, иҳажәсыз ашықәс азыҳәан. Ҩышықәса раахыс, 18 шықәсеи 19 шықәсеи рыҩнуҵҟа иҳалҳаршаз ҳаҭҵаара ус аихшьала иазку ҳусумҭақәа реизга, ҳара ҳусумҭақәагьы, ҳастудентцәа русумҭақәагьы хазы. Урыстәыла аиҳабыра рҟны иаԥҵоу афинанстә университет аекономика аҭоурых акафедра апрофессор Иаков Иадгаров иҳәеит, гәахәарала ари аконференциа аусура ихы шалаирхәуа атәы. Два последних года, как приглашённый профессор, я веду занятия для магистров различных направлений Абхазского госуниверситета по дисциплине «История и методология экономической науки». Наш университет финансовый совместно с Кубанским госуниверситетом и Абхазским госуниверситетом мы проводим ежегодно здесь заключительное мероприятие международной конференции экономической. И завершаем всю нашу конференцию именно в стенах Абхазского госуниверситета с участием учёных, преподавателей этого замечательного университета. Аконференциа апленартә еилатәараҟны ирзыӡырҩит ажәахәқәа хԥа. Раԥхьатәи азкын аԥсуаа рҿы ажәа аҵаки амассатә информациатә хархәагақәа инарыгӡо ауаажәларратә роли. Аԥсуа культураҿы ажәа иааннакыло аҭыԥ даараӡа акраҵанакуеит. Ауаҩ ииҳәаз ажәазы ихы иадиҵаз аҭакԥхықәра даараӡа иҳаракуп. Ажәоуп еидызкыло ажәлар ретносгьы. Ҽык иҭыҵуа, шә-ҽык ирҭалоз ажәа изҳәаз иднаҵоит ламысла уи азнеира. Ажәа ҳаҭырла азыҟазаара атрадициа ауп изыдҳәалоу Аԥсны аҳәынҭқарра ажурналистцәа рнапы злаку аусгьы. Ауниверситет адоцент Андреи Абыхәба далацәажәеит ҳаамҭазтәи аинформациатә технологиақәа рхархәара абызшәа арҿиара заҟа иацхраауа, мамзаргьы иаԥырхагоу. Иазгәеиҭеит иаарласны адунеи аҟны ишыԥсуа 425 инарыцны амилаҭтә бызшәақәа. Убри аан адунеи аҟны ахархәара змоу абызшәақәа ааба иреиҳам. Иҳәеит абызшәа аӡра ишацхраауа амиграциеи аглобализациеи. Андреи Абыхәба иҳәеит ҳаамҭазтәи атехнологиа ахаҭа абызшәа аиқәырхара аус аҟны ицхыраагӡа дуны ишыҟоу, ишахәҭоу еиԥш иҳасабны ухы иаурхәар. Ахархәара змам абызшәа ԥсуеит, ари зегьы еицырдыруеит. Ауниверситет аҳасабеилыргареи аудити ркафедра арҵаҩы Инал Хамгеков иажәахә азкын аекономикатәи анхамҩатәи усурақәа рымҩаԥгараан атехнологиа ҿыц ахархәара лшарас иамоу. Аихшьаалатә ҭҵаарадырра-практикатә конференциа аусура иацҵан афакультетқәа рҟны. Ари амчыбжь нҵәаанӡа ирзыӡырҩуеит арҵаҩратә профессортә еилазаара еиднакыло ражәахәқәа. Иааиуа амчыбжь азы аконференциа мҩаԥгахоит астудентцәа рзы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаха иазгәаҭан Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидатцәеи 20-тәи астатиеи аҳәынҭқарратә маҵзурахьы конкурсла ралхреи рзы агәыԥи злахәхараны иҟаз ишиашоу ицо аефир. Аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, уи аефир иааиуа амшқәа руак ахь ииагоуп. Гәдоуҭа ихыркәшахеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз Иван Аԥсуа ҳәа ахьыӡшьараз измаз аԥшыхәҩы Хынтрыгә Мхонџьиа игәаларшәара иазкыз ақәԥаҩцәа ртурнир. Уи амҩаԥысшьеи иаарԥшыз алҵшәақәеи ирзааҭгылоит ҳкорреспондентцәа. Ари атурнир хацыркын 1976 шықәсазы, усҟан уи рхы аладырхәырц Аԥсныҟа иаауан шамахамзар Асовет Еидгыла ареспубликақәа зегьы рхаҭарнакцәа. Иҟан 500-ҩык инарзынаԥшуа аҿар уи ианалахәыз. Усҟатәи аамҭа иаҿырԥшны иугозар, ҳаибашьра ашьҭахьтәи аицлабрақәа рхы рыладырхәуан иаҳа имаҷны аҿар, аха уеизгьы гәахәарыла иазгәаҭатәуп Аԥсны арегионқәа зегьы рахьтә Шәача ақалақь аҟынтәи сынтәа уи ишалахәыз 140-ҩык инареиҳаны аҿар. Убри аҟнытә, аибашьра ашьҭахь шамахамзар аицлабрақәа уарҳалк аҟны имҩаԥыргозҭгьы, сынтәа иаҭаххеит ҩба. 45 шықәса раԥхьа атурнир аԥхьатәи аиҿкааҩцәа дреиуан еицырдыруа азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа. Усҟан СССР аныҟаз ауп. Ари ҳашьцәа бзиақәа урҭгьы Қырҭтәыла аӡәырҟа зегьы ара иаауан, аерманқәа, Северный Кавказ, аиакәынцәа дыркын, рызегьы абра иаауан, Белоруссиа, Казбакны. Ну, Урыстәыла дуӡӡа иҟаз абри ареспубликақәа иҟаз рызегьы рҽаладырхәон. Сынтәатәи атурнир аҟны актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Гәдоуҭаа Марат Қырҭбаа, Инал Гигинаа, Азамаҭ Лазба, Леон Малиа, Аҟәаа Осман Ҳагба, Никита Лежиа, Арутиун Авџьан, Богдан Кәыҵниа, Пицунда ахаҭарнак Богдан Ӡиӡариа, Цындрыԥшьтәи аспортсмен Мураҭ Ԥкьын. Аиааира згази аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылази рыҟнытә ԥхьаҟа жәларбжьаратәи аицлабрақәа рышҟа инеиуа шыҟало агәра ганы дыҟоуп Европа ачемпион Рашь Хәытабагьы. Абри атурнир иааиқәахьаз адунеи ачемпион аҿы иалахәны аиааирақәа згақәаз рацәаны иҟоуп иахьа. Ҳара ҳааӡаҩгьы дыҟоуп, Мусаиан, абратәи атурнир иааир раԥхьа адунеи ачемпионхеит аҿар рганахьала. Амахәҿқәа даараӡа ибзиақәоуп иҟоу. Ара избоит уажәы Пицунда ахәыҷқәа ҩыџьа. Даҿуижьҭеи хәыҷык ҵуеит, аха уажә ицәырҵ иалагеит. Тҟәарчал убас ибзианы иаауеит. Аҟәа аусгьы, Гәдоуҭа аусгьы, нас ақәԥара атурх ихынтәала ихалагаз ауп. Ара иныҟам ыҟаӡам, аҷкәынцәагьы ус руеит, ахәыҷ бзиақәа ыҟоуп. Ҳазҭалаз ашықәс азы аиқәԥаҩцәа қәыԥшцәа рзы ари раԥхьатәи еицлабран. Ԥхьаҟа урҭ ирзыԥшуп Аԥсни уи анҭыҵи 10-ла атурнирқәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаха ҵхагәаны инаркны уаҵәы уханӡа Аҟәа ақалақь агәы иахьаҵанакуа аӡы аанкылахоит. Анаплакы аӡыканал адырра злаҟанаҵо ала, аӡы аанкылара адҳәалоуп Ешыра иахьаҵанакуа аӡымҩангага аԥхасҭахара. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи-ҽынлеи ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәабаа-сабаа. Ашьыбжьышьҭахь амш еилгоит, уахынла 1-6, ҽынла 4-10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.